Thadanakhiba shuba Lok Sabha meekhal ngasi thadanariba asigi numityungba Pung Phaoba Thoubal District oina Khwaidagi Wangna Thadanakhiba Asi Inner Manipur Parliamentary Constituency Special Polling Station Thoubal Oiri Pung Asi Phaoba Lilong Assembly Constituency oina chada Yankai Nipan das make sino ahum Thadanakre Assembly Constituency asigi nupa voters singi oina chada Yankai Nipan das make manga nipan aduga nupi voters singi oina chada Yankai tare das make manga sino Thadanakre Thoubal Assembly Constituency gi oina numityungba Pung Phaoba chada Yankai mari das make mari ani Thadanakhe Assembly Constituency asigi nupa voters singi oina chada Yankai mari das make mari ani aduga nupi voters singi oina chada nifu mapan das make taret mapan Thadanakre Wangkem Assembly Constituency ki oina Pung asi Phaoba chada Yankai humdoi das make amataret Thadanakhe Assembly Constituency asigi nupa voters singi oina chada Yankai manga das make aman nipan aduga nupi voters singi oina chada Yankai mathoi das make ani taret Thadanakre Hairok Assembly Constituency ki oina Pung asi Phaoba chada nifu nithoi das make ani taret Thadanakhe Assembly Constituency asigi nupa voters singi oina chada nifu taret das make amasino aduga nupi voters singi oina chada kutraga taret das make taruk taret Thadanakre Wangjing Tentha Assembly Constituency ki oina Pung asi Phaoba chada nifu ga taret das make manga taruk Thadanakhe AC asigi nupa voters singi oina chada nifu nipan das make nipan ahum Thadanakre aduga nupi voters singi oina chada nifu taruk das make mari sino Thadanakre Khangabok Assembly Constituency gi oina Pung asi Phaoba chada Yankai nithoi das make ahum ama Thadanakhe Assembly Constituency asigi nupa voters singi oina chada Yankai humdoi das make mari taruk aduga nupi voters singi oina chada Yankai mathoi das make ani ahum Thadanakre Special Polling Station Thoubal gi Inner Manipur Parliamentary Constituency gi oina Pung asi Phaoba chada humfutara das make manga mapan Thadanakhe AC asigi nupa voters singi oina chada humfutara mathoi das make mari ahum aduga nupi voters singi oina chada humfutara Thadanakre Special Polling Station Thoubal Outer Manipur Parliamentary Constituency gi oina Pung asi Phaoba chada humfu das make sino mari Thadanakhe Assembly Constituency asigi nupa voters singi oina chada Yankai mapan das make mari mapan aduga nupi voters singi oina chada humfutaruk das make ani ama Thadanakre haide